Sige ah. Bigsan. Sige ah, puyota mo. Naglaingan ni JD. Nagpuyotan. Oy, puyot. Dapat, sige puyotam. Ang pagal-galot ah, puyotam. Ipan mo ah. Ip mo pa, blow mo, blow. Huwag mo kagatay. Sige ah, puyotam pa na eh. Puyotam pa eh. Yan na pigsa nga puyot. Atay? Bon. Yeah. Madimot. Ay, ayaw. Yak, iyo, kinana. Dagyat.